Hambai. Tini belai khe kha srango tai tongthogo. Tamni hwnmale omo hai khe ADC haphango MDC ni phan bai omo hai khe waisa phano baklaijak ya kho. O bosorono puila omo hai khe bagwi tongo, ebong bagnani thangwi tongo joto jagao no. Tini sanani thangkha bo Tipra Motha ADC haphango phaimani pore no omo hai khe tini MDC ni phan ni hoite omo hai khe borok rokno manwi khwnwi painai distribute khai manmani aboni bagwi ADC haphangno bo hambai yapharo. Tini oro kham tongkhala, kirton ni kham, tei oro harmonium rok tongo, tei oro guitar rok tongo, omo hai khe bakjakha. 25 lakh, mo bosoro 25 lakh ni hwnwi chini chairman sabo sakha, 25 lakh ni samung khlaijak tongo, ADC elaka ni develop ni bagwi nai. Tini oro kham manlainai rok bo khusi no, tamo hwnkhe kham o band party rok tongo, tamnai kwrwng rok tongo, muchungjaknai rok tongo. O band rok no twlang thangkha Kalbari rogo, thangkha hwnkha hwnkhe chwng onek mane abono tamni phatwi rok rina hakha hwnkhe onek rang rok nango. Hwnkhe borok bo omo baino tamai mansinai. Keboni Kalbari rogo thangkhai, keboni sadi bujon rogo thangkha hwnkhe omo hai khe borok tamai mannai. Tini borok bo khusi no omo hai khlaiwi. Chwng oro lama twi omo hai rogo to rimano. Haiphano omo hwnkha hwnkhe je nangkuk nangmani manwi no yapharwi tongo. Kalbari rok, kham rok, tei bujon, sadi bujon rogo omo nango hwnwi omo hai khe yapharwi tongo. Tini obo sudu MDC ni phan ya, MLA phan bo tongo. Ani MLA ni phan ni hoite bo ang omo hai kheno kham rok, band rok, yango romdi football, football rok omo hai khe bakha. Tei twi joler opor nam jibon, hwnkhe ba twi bai yak bai tongnani nango hwnwi no uansugwi chini yang Mandai elaka o gola rok twi nai rogo andolon rok khaimani nukha o rajya sarkar obo no, mane tamnani khel kwrwi. Hwnkhe uansukha Mandai elaka o tabuk jora se twi rok manwngya, gola twi se andolon khlai ma tongkha hwnkhe ba. O twi rok no bebosta khlai yani hinwi nai, school rogo, para amchai rogo borok borok twi kwrwi nai nai je mansak MLA phan bai omo hai khe twi rok tei lama rok omo hai khe khlai tongo. Tai Bisramghat mane je gari stand no je lela khai nok omo hai khe bo swnamwi tongo MLA phan bai. Phainai bosor rogo teibo step naharjaknai, tei kaisa kobongmung tongnai ani para amchai rogo jara village o. Chwng thwgwi torwi maya, mane abo chwng je mansak, je chubai mansak, chwng muchungbo ri manya, je oro tamo tang tei je oro limited chwngno phan rimani ba, o phan ni bisingtwi no samung ma khlaio. Chwng muchungo lama kaham kaham wngthung, ba nini market kaham kaham wngthung, oborok muchungo. Phiya ba chwng muchung phano chwng khlai maya wngwi thango. Chwng teibo muchungo school rogo computer, bench aborok teibo rinani muchung phano chwng aswk maya wngwi tongo. Phai next somoi chwng uansuknai. Chwng joto village tini oro 26ta VC tongo, tei GP soho hwnkha khe 32ta tongo. Chwng o 32ta GP soho chwng cover khai maya phano wngwi mano. Jara manya kho village o ba GP o. Chwng next o nong bagwi bo chinta khai tongo, next o norokno bo rinai. Omo hai khe step by step abo thanai, jara maya rok norok bo dorjo romdi, salsa bai chwng kunu dino bo problem no solve khai maya. Next chwng ma nasing lainai, omo hai khe twrwk twrwk rwi thanai. Tini to oro noita bising, noita bising. Abo demand to tongo. Mane tini ang mungsa mankha, ang tei mungsa mana nango. Amtwi bo, amtwi to tongo. Mungsa bai thakya, chini borok rokni problem mungsa ya. Kwrwi bigra hinmani wngjakani kok ya. Tini nokni no nwng nai naidi. Tini oro mai tongkha, mui kwrwi, mui tongbo som kwrwi, som tongbo moso kwrwi, berma kwrwi, amtwi wng thango. Amtwino chini pahar elaka rogo wng thangkhe omo hai problem je obab, belai obab hai se. Chwng obo mane je bwkha je bui santwi ri manglak, MLA fund bai santosto khai maya, tamo hwnkha hwnkhe kisa misa obo develop ni ba kisa misa chwng ri mano, omo se tei rajya sarkar no bo chap sristi khlaiwi nai chwng mane adai khai mano. Ang rajya sarkar no chap rwi no lama, Mandai ni lama, oro 16ta lama tongo, PWD lama, PWD lama tikhlaikha, 16ta tabuk mane sanction, mane sanction wngjak, abo khlainani bagwi nai. Tei teibo tongo oro RD, RD ni bo omo hai kheno koyekta oro tinta box culvert omo hai khe rogo tikhlai tongo. Teibo next tikhlainai omo hai khe step by step agoknai. Elaka o teibo lama kwrwi rok hinwi nai dabi khai tongo. Nog media ni bising twi khlaiwi nai lama oro naiphaidi. Ba Facebook ni bising twi khai, WhatsApp ni bising twi khai ano bo dabi khaio. Chini oro khe tang naiphaiya, buini oro khe thangwi naiwi nai ri rikha, nwng oro khe tang riphaiya, amtwi rok khe sao. Ang borokno sanani muchungo, thik no ang MLA, MLA phano ang sombhob ya. Ani phan bai aswk joto rwi maya, eba ang sorkar no chap rwi nai, dabi khai nai, dabi dawa khai nai, borok jodi muchung kha je ano rio ba chap khlaijak khai mano ma risinai hwnkhe ma rio, omo hai khe ang dabi khai tongo. Ang teibo dabi khainai parani jeta PWD, PWD to tabuk 16ta ongkhorkha. PWD ADC elakani nobo ang sanhornai, rajya sarkar no rang sanhornai, obo samung khlai di hinwi nai, bahai khe samung khlai rimana ang abo chesta khlaina. Para amchaini je chikon chikon lama rokno bahai khe khaimana ang abo chesta khainai. Norok je phunuk baimani je video phunukmani ang thangwi naiya phano ang mobile bai nugwi tongo. Ba YouTube ni madhyome nugwi tongo, media ni bisingtwi khlaiwi nai. O lama rokno bahai khe khainani ang obo dabi narwknai ebong chaitoknai. Ang norok bai no tongo. Ang.